أعزائي الطلبة، السلام عليكم. In this session we will have physiology of urinary tract, including the function of the kidney. And urinary tract is the major excretory system in the body, and it is consist of kidney، يتألف ك structures من ال kidney, and we have two kidney, right and left kidney, and this is the kidney. Then there is the ureter, and this is the ureter. Also we have a right and left ureter, right and left ureter, and then urinary bladder، المثانة. فإذا الكلى والحالب، الكلى اثنين والحالب كذلك اثنين، ثم المثانة، urinary tract, and then the urethra. This is the major organ of the urinary tract, and this is the kidney. This is the actual kidney. This is the actual kidney, and this is a diagrammatic kidney. And in the real kidney, you can see this is the kidney. There is renal capsule, the outer layer, we call it renal capsule. Then we have the cortex, renal cortex. Then we have renal medulla, or we call it the pyramid, renal pyramid. And in the renal cortex there is the nephron, and nephron is the functional physiological unit of the kidney. So we have to know the organ of the kidney, of the urinary system. What's the organ of you? And what's the function, the primary function of it? Where is the location? Where is the location? And gross structural features of the kidney, structure of the kidney. From that, we know in the urinary system we have two kidney. These are the two kidney, and that kidney receive about 25%. The kidney receive about 25% of the cardiac output, and they are major excretory, and they are a major excretory organ of the urinary system. Produce urine, they produce urine, and the urine actually is a fluid containing water, ions, small soluble substance. So the major organ of the kidney, major organ of urinary system, we have kidney, then there is ureter, then there is urinary bladder, and the urethra. The function of urinary system. What's the physiological function of the urinary system? Physiological of the urinary system, الفسيولوجي، adjusting blood volume. Blood volume ايش قد، كيف يتحافظ الجسم على blood volume. This is the physiology of the kidney. Maintain blood volume and blood pressure. أهمية بال blood pressure. Regulating blood plasma. Regulating blood plasma concentration of the ions, sodium, potassium, chloride, and other ion, and making stabilization of the pH, blood pH. وظيفة من وظائف ال kidney الأساسية وال urinary system to maintain the blood pH and conserving valuable nutrient by preventing their loss، انه ما يمنع عن. انه المواد المهمه، nutrient، انه يتسربن الى الخارج، يمنعهن، and removing، بالاضافه الى ذلك يخلص الجسم من ال drugs، من ال toxins from the blood stream. So these are the main feature and main functional physiology of the urinary system. ال kidney ك structure of the kidney، it is reddish brown. ال dimension مالتها اقل من 10 سنتيمتر، about 4 inch long، و5.5 سنتيمتر، 2.2 ال wide مالتها، اقل من 3 سنتيمتر. ال thickness مالتها، thickness of the kidney، حوالي 1.2 انش. الوزن مالتها حوالي 150 جرام. بها منطقة نسميها ال hilum، اللي هي عبارة عن ال medial indentation بال kidney، هو ال point، النقطة اللي تدخل وتخرج، entry and exit of renal artery، بعد renal vein، renal nerves and ureter، all that through the hilum of the kidney. Location of the kidney is retroperitoneum، not intra but retroperitoneal position. نشوف هذا retroperitoneal position، retroperitoneal position between muscle and posterior body wall، connecting the urinary bladder by the ureter. اذا عندنا ال kidney، these two kidney، and this is the bladder، urinary bladder. مثل انا يصير connection between two by the ureter، two ureter، and empty into posterior inferior surface of the urinary bladder. هذا ال kidney يصير بها، يصير empty، ال excretion، urine excretion، يروح من عندها الى ال urinary bladder. هذا نسوي cross section ونشوف ال kidney ونشوف ال connective tissue supporting the kidney. Supporting the kidney، fibrous capsule، layer of collagen fiber تغطي السطح الخارجي من ال kidney and project collagen fiber through the perinephric fat to the renal fascia. فاذا نسوي section بال abdomen، cross section بال abdomen، نشوف هذا ال kidney موقعها، وهذا ال spleen على نفس المستوى، وهذا ال stomach، وهذا البنكرياس. So this is the connective tissue layer. هذا ال layer هو connective tissue layer اللي يسوي support to the kidney. Okay؟ والمتألف من fibrous capsule، perinephric fat and renal fascia. ال major structure grossly and microscopically of the kidney is complex. مثل ما قلنا، عندها fibrous capsule وعندها renal cortex. هذا الكبسول الخارجيه، وهنا تحت الكبسول اكو ال renal cortex. فعندك ال renal fibrous capsule، then renal cortex، then renal medulla. Then ال pyramid، هذا نسميه ال renal pyramid. Then we have renal columns، وكل واحدة من هذني نسميها kidney lobe or renal lobe. وهذا ال pelvis وهذا ال renal papillae وهذا ال renal sinuses. فال urine will be excreted from the kidney من ال renal pelvis through the ureter حتى يتوجه إلى من؟ يتوجه إلى ال urinary bladder. فإذا هذا ال kidney اللي نشوفه، هذا real kidney نسوي له section حتى نشوف. هذا قلنا ال indentation، ال hilum of the kidney، وهذا ال major calyces، وهذا ال ureter، وال outer surface هاي ال fibrous capsule، و this is the cortex، this is the cortex. So other feature of the kidney، الوحدة الأساسية لل physiological function of the kidney we call it nephron. الوحدة الأساسية اللي تقوم بالواجبات لل renal function we call it the nephron. And we have first type we call it cortical nephron. Cortical nephron. So this is the renal cortex, and this is renal medulla, and this is the cortical nephron. Cortical nephron present in the cortex, in the cortex. و form تألف 85% of all nephron. مكانها بال cortex. شغلها responsible for regulatory function. This is the cortical nephron. وهذا ال renal medulla وهذا ال renal papillae. ال nephron اللاخ نسميه juxtamedullary nephron، من اسمه معظمه وين موجود؟ بال medulla. فإذا القسم الأول اللي هو ال cortical nephron. القسم الثاني اللي سميناه juxtamedullary nephron، يألف 15% فقط من النفرون، عبارة عن long nephron lobe extended deep into medulla, extending deep to طويل و extend deep to the واجبة essential producing، يركز الإدرار، يسوي concentration of the urine. ال nephron divided into two segments. Each segment has specific function. عندها two segment. هذه ال component or segment واحدة نسميها renal corpuscle. In that the blood pressure force water and solute out of the glomerular capillary in a process called filtration. يصير هنا ال filtration، process of filtration produce filtrate. شنو هذا ال filtrate اللي يطلع تفلتره؟ ال protein free solution similar to the blood plasma. يطلع لك solution ما بي بروتين، protein free solution يشبه fluid، يشبه البلازما، collected in surrounding capsular space. Then the other component نسميها renal tubules. In that tubular passage way up to 50 millimeter long receive and filtrate and modify it to create urine. Renal tubule راح يسوي لنا ال urine، يسوي لنا filtration، receive ال filtrated and modify it to create urine. فال renal corpuscle عندنا ال glomerular capsule اللي نسميها Bowman capsule. هذه هي ال capsule، renal capsule. This is the glomerular capsule, and this is capsular space, and this is the what? This is the glomerulus, and this is the renal corpuscle. اهو هذا جاي يطلع لنا ال proximal convoluted tubule، PCT، اللي يسوي reabsorption of nutrient from the filtrate واللي نسميه الان tubular fluid. هذا هو tubules بال kidney نسميه proximal convoluted tubules. ال nephron loop اللي يسوي establish osmotic gradient for water reabsorption، و each loop contain thin، واحد thin segment and other thick segment. فهذا ال nephron loops، هذا thin limb وهذا جاي نشوفه thick limb. والمقطع الثاني اللي هو histological micro anatomy نشوف ال thick ascending limb، thick ascending limbs، بالاضافه الى ال collecting duct، بالاضافه الى descending thin limb. هذا ال distal convoluted tubule، distal convoluted tubule، DCT، اللي يسوي adjustment to tubular fluid composition. كيف يسوي reabsorption and secretion؟ فهذا ال segment of the nephron، this is the nephron segment. هذا كله نسميه النفرون، هذا كله نسميه نفرون. الجزء الاول ال renal corpuscles، الجزء الثاني proximal convoluted tubules، الجزء الثالث ال distal، الجزء الثالث ال nephron loop. هذه هي ال nephron loop اللي هو descending arm or descending limb and ascending، descending ينزل و ascending. وهن شنو هذني؟ هذني ال loops. رابعا distal convoluted tubules. فاذا النفرون منين يتكون؟ منين؟ رقم واحد من ال renal corpuscle اللي بها ال glomeruli، بعدين رقم اثنين من ال proximal convoluted tubules، رقم ثلاثة من ال nephrons loop اللي descending and ascending arm and limb، بعدين رقم أربعة distal convoluted tubules. هنا بالمخطط مخلينا هذا اللون الأزرق، اللون الأزرق، الأسهم الزرقاء تأشر وين يصير ال filtration، كذلك وين يصير ال water absorption، كذلك وين يصير variable reabsorption. بينما الأسهم البرتقالية تأشر لنا إلى solute reabsorption or secretion and variable solute reabsorption or secretion. فهذا هو النفرون، أجزاء النفرون ووظائفه. فإذا segment of nephron عندنا ال collecting system، collecting system يتألف من collecting duct، papillary ducts، هذه ال collecting system، collecting system. وهذه ال collecting duct عندنا intercalated cells، هذه ال cell نسميها intercalated cells، بالاضافه الى what we have، عندنا principal cells، two type of cell. وعندنا كذلك هذا ال collecting duct، هذا ال intercalated duct، وهذا principal cells. ال papillary duct هنا واضحه، ال papillary duct اللي هي وظيفتها collecting fluid from multiple collecting ducts وتسوي له deliveration fluid to minor calyces. وهنا ال nephron، physiology of the nephron، nephron and collecting system. قلنا هذا كله نسميه نفرون، متألف renal capsular، renal corpuscle، proximal convoluted tubules، nephron lobes and distal convoluted tubules. ال system اللي يجيب الدم، يجلب الدم اذا ال kidney حتى يسوي له تصفيه، ال arterial system. فموجود عندنا renal artery اللي هو يسوي delivery blood to kidney، branching into segmented artery in the renal sinus، يعني يجي ك renal artery وينقسم الى segmental artery in the renal sinus حتى يوزع الدم. فاذا ال renal artery يجيب الدم، يتوزع على ال segmental arteries، then interlobar arteries which branch. ال interlobar artery هالدور يصير فيه انقسام الى ال arcuate artery which arch along the boundary between renal cortex and renal medulla. وهنا واضحة نظام الوعاء، الشرايين كيف يدخل الى ال kidney. ال venous system، عندنا ال cortical radiated vein collecting blood from capillaries of the nephron and drain it into arcuate vein. فعندنا ال cortical radiated veins، هذه هي ال cortical radiated veins، cortical radiated vein، دقيقة، cortical radiated veins وين الصب؟ بال arcuate vein. هذا ال arcuate vein وين الصب؟ بال interlobar vein. بعدين وين يطلع؟ يطلعن الى ال renal vein، فيسحبن الدم، ال deoxygenated blood. ال circulating patterns in the kidney، اللي يصير blood flow around the cortical nephron، ال afferent arterioles supply blood to each nephron. كل nephrons، كل واحدة من النفرون يجي لها ال afferent arterioles. وال blood flow also going to the glomerulus، then to afferent arterioles اللي هو carry blood from the glomerulus to peritubular capillary. هذه هي ال cortical nephron، وهذا ال afferent arterioles، peritubular capillaries. ال blood flow around juxta medullary nephron، بهذا المقطع الواضح لنا روح على ال vasa recta، vasa اللي هي vessel زائد recta straight، collecting to the distal end of the peritubular capillary. Long straight capillary that parallels the nephron loops transport water and solute within the renal medulla. بعدين شو يسوي؟ Drain cortical radiate vein. اذا اخذينا ال artery، اخذينا ال vein، الان ال innervation، ال nerve يصل لو ما يصل؟ يصل نعم. Nephron innervation، كل kidney has 1.2 million nephron، كل kidney بيها ما يقارب 1.25 مليون نفرون، كل kidney. Both cortical and juxtacapillary medullary nephron are innervated by renal nerve. منو عندنا ال nerve الرئيسي؟ عندنا ال renal nerve. Renal nerve هو يسوي لنا ال innervation. واضح؟ هنا نشوف ال normal laboratory value for solute in plasma and urine. قلنا ال kidney تخلص الدم من الفضلات الموجودة وتطلع على شكل urine. فإذا نشوف الفرق بين ال blood plasma وال urine، اثنيناتن fluid يحتوون على electrolyte ومواد أخرى. نشوف ال blood plasma الصوديوم بي عالي، يصل إلى 135 إلى 145، بينما ال urine ال electrolyte صوديوم قليل، أقل من 20، من 40 إلى 220. أكو variation بس بالمعدل أقل من ال blood plasma. البوتاسيوم بال urine عالي، بال blood plasma أقل. ال bicarbonate بال blood plasma عالي، يصل 20 28، بينما تقريبا أقل من 2 بال urine. نجي على ال metabolite and nutrient، مقيسة بالملي جرام per deciliter. الجلوكوز 70 إلى 110، بينما تقريبا للصفر بال urine. ال lipid 450 إلى 1000، كذلك للصفر بال urine. والبروتين 6 إلى 8 جرام، تقريبا بالصفر بال urine. فإذا ال urine ما بي جليكوز ولا lipid ولا بروتين، تقريبا ما بي. بينما ال nitrogen waste product، ال wastages اللي هي يوريا، كرياتينين، هاي كلها المخلفات. من هي المخلفات؟ اليوريا، الكرياتينين، ال uric acid، الامونيوم. شو نتوقعها؟ نتوقع هاي بال urine وقليله بالبلازما. وصحيح بالبلازما نسبتها قليله، اليوريا يصل الى 1800، بينما بال urine بالبلازما 8 الى 20. بالكرياتينين بالبلازما 0.6 الى 1.5، ذاك 150 بال urine. Uric acid عالي بال urine 40، امونيا عاليه بال urine 60، بينما بالبلازما اقل من 0.1. واضح؟ هذا الفرق بيناتهن اثنيناتهن مهم، هذا الجدول مهم. The process in urine formation شو يصير؟ Filtration. هذا ال glomerular بال pressure، اكو pressure بال glomerular capillary، ال pressure يدفعه فيصير filtration، اكو filter membrane هنا وال solute يطلع يصير به فلتره. بعدين يصير reabsorption، 3 process in urine formation. ثانيا يصير بها reabsorption، حتما البروتين اللي طلع لازم يسوي له الجسم absorption، واضح؟ لازم يصير به absorption حتى ما يطلع على الخارج ويفقد الجسم بروتينات مهمه و amino acid مهمه، فكل شيء به فائده يسوي له absorption. فهذا النفرون شغلته filtration، function مالته physiological function of nephron مهمه، function مالته filtration، يسوي فلتره. كذلك يسوي reabsorption المواد الضرورية والمهمه، ال amino acid، glucose، كل المواد الضرورية المهمة ما يخليها تطلع بال urine، يسحبها. ثالثا secretion. secretion، يسوي secretion المن؟ لل ion، لل acid، لل drug، لل toxin، معظم هذه الاشياء حتى تطلع خارج الجسم. فال key اكو يسوي filtration، water reabsorption، variable water reabsorption and solute reabsorption. ال renal structure and their function، حتى نسوي سمري. هذا ال renal corpuscles، شغلتين مهمة لازم نعرفها. ال kidney بها renal corpuscles وبها convoluted tubules. ال tubules تسوي reabsorption. ال renal capsule، renal corpuscles وظيفتها filtration. filtration، specific function filtration. بعدين شو تسوي؟ retention plasma protein and blood cells. بينما ال proximal convoluted tubules يسوي reabsorption of what؟ water. يسحب ال water، ما كله يطلع، يفقد الجسم، يفقد الجسم. المفروض انه يسحبه 60 الى 70%، يسوي له absorption، reabsorption. فاذا renal corpuscles functional physiology مالتها تسوي filtration and retention، filtration. بينما tubules يسوي active reabsorption، المن؟ تسحب الجلوكوز، ال sugars، ال amino acid، ال vitamins، ال ion، كل الاشياء المهمه. بينما passive reabsorption للمواد، اليوريا وال chloride وال lipid، وتسوي secretion الى ال hydrogen ion وال amino ion وال creatinine وال drugs وال toxins. ال nephron loops شغلته يسوي reabsorption of water، specific function reabsorption. distal convoluted tubules شغلته يسوي reabsorption variable amount of water، يشتغل under control of antidiuretic hormone، ال ADH. specific function reabsorption. بعد secretion، secretion of hydrogen ions، ammonia ions وال others. ال collecting system، ال general function هي reabsorption of water، تسحب usually absorption تسوي 0.9 to 16.8 liter per day. ال effect under anti diuretic hormone، يشتغل عليها يا هرمون يشتغل عليها ويحفزها على الشغل ويسوي reabsorption، ال anti diuretic hormone، anti diuretic hormone. بينما بال distal convoluted tubules الهرمون، ال effect مال الهرمون هو ال ADH، ال anti diuretic hormone. فال collecting tubules specific function of it reabsorption sodium ion، bicarb، water، ويسوي secretion potassium and hydrogen. ال blood vessels، ال blood vessels عندنا peritubular capillary و vasa recta، هذا يسوي redistribution of water and solute، و redistribution of water and solute يسوي return، specific function of vasa recta يسوي return of water and solute. وكذلك peritubular capillary يسوي return of water of solute، كل واحدة بخاصية شغلة معينة. هذا ال filtration بال renal corpuscles، عندنا afferent arterioles اللي يجيب الدم المن؟ لل corpuscle. من يجيب الدم؟ ال afferent. هذا ال afferent arterioles اللي يجيب الدم الى ال corpuscle حتى يصير به filtration، ويطلع منين؟ يطلع من ال efferent. فعندنا ال afferent اللي يجيب الدم، وعندنا ال efferent اللي هو يسوي deliver the blood. ال intraglomerular mesenchymal cells، okay، هذه عبارة عن supporting cells، عبارة عن cells مساعده، cells مساعده، mesenchymal cells. هذه هي ال mesenchymal cells، هذا ال mesenchymal cells. ال glomerular capsule، glomerular capsule عندنا مدال هي كبسول، فعندنا visceral layer مالتها، visceral layers. ال filtration through the membrane، شلون يصير filtration؟ واحد عندنا fenestrated glomerular capillary، ال capillary نوعها، ال capillary هذا ال capillary شنو نوعها؟ fenestrated، يعني شنو؟ بها pores، بها ثقوب ال wall مالتها. Fenestrated capillary contain large diameter pores، هذه large diameter pores و dense layer اللي متالف من specific basement membrane، وعندها filtration slit. Combination of these layer prevent most plasma protein from entering the capsule space. ال factor controlling glomerular filtration عندنا GHP اللي هو ال glomerular hydrostatic pressure، و capsular colloid osmotic pressure، و blood colloid osmotic pressure. These are factor controlling the glomerular filtration. هذه ال factor controlling glomerular filtration موضحينها بال diagram. عندنا ال blood colloid osmotic pressure وال net filtration pressure وال capsular hydrostatic pressure. فهذه كلها العوامل اللي تسوي controlling لل glomerular filtration. كيف نسوي لنا ال autoregulation of adequate glomerular filtration rate؟ يعني عملية ال homeostasis اللي هي normal glomerular filtration rate كيف يصير؟ منو تتعاون بها؟ تتعاون بها عده عوامل، من عندها عوامل تسوي stimulus وعوامل تسوي restoration. اللي تسوي stimulus مثلا ال blood flow to the kidney، مثلا decrease filtration pressure، هذه ال immediate local response in the kidney تسوي لنا autoregulation. ال restoration through the restored increasing blood flow to the kidney. فاذا عوامل متعاضدة تسوي regulation of homeostasis. ال central regulation يعني معناها يشتغل على اليمن، اكو عندنا ال endocrine response وعندنا ال central ال nervous system، اثنيناتهن يشتغلن. ال endocrine through the renin in the blood stream سوي triggering formation of angiotensin 1 with then activated angiotensin 2 by angiotensin converted enzyme in the capillary. ال angiotensin 2 يسوي constriction بال peripheral arterioles، معناها increase glomerular blood pressure، increase systemic blood pressure، و increase blood volume. ال central nervous system هذا كذلك ال endocrine يسوي لنا neural، يسوي لنا triggering to the neural response through what؟ Through angiotensin 2، يأثر على ال effector بال nervous system وال neural stimulus راح. يؤدي ينتج بال increase stimulation of thirst بال center، يشعر الانسان بالعطش فياخذ يشرب الماء، وال increase antidiuretic hormone، يفرز اكثر production، increase fluid retention، و increase sympathetic motor tone، معناها ال cardiac output يزيد. هذه هي عمليات ال central regulation، يشترك بها ال endocrine وال central nervous system. عمليات ال reabsorption نفصلها مفصله، كيف يصير ال reabsorption؟ قلنا ال reabsorption وين؟ بال tubules، وهذا ال lumen of the tubules، هذا ال glomerular يصير filtration، بعدين نروح لل proximal convoluted tubules، وبعدين لل distal convoluted tubules. وهنا نشوف ال filtration وال absorption وال reabsorption of sodium، ال carbonate، potassium، وهكذا. هنا كذلك مخططات لل secretion and reabsorption of the electrolyte، sodium، special sodium، potassium. كذلك اذا اكو toxin، كيف يتخلص الجسم من ال toxin and drugs.